Dêga sa ai lŏm dran pla bang, čơnăng čơng pran ƀet hmâo uañ kơ lan ƀet lan, lăng kơ čăm gru mơ săp mai khua păn kơ. Mông anai mơi kơ lŏm abih bang met wa ană tring ƀôn sang khăp ing hăng tơlơi mơdah hăng tơlơi ruă ruê kơ čar tač rơngiao ñu hmâo tơlơi rŭng răng yua kơ tơlơi tơpul mă bruă hăng tơlơi mơnuih ƀôn sang. Yua anŭn wa ta ƀuh čar arăng lĕ hmâo tơlơi rơngai kơ tơlơi čuăn ruah khua. Anai tơlơi anai ta ƀuh mơ̆ kơ tơlơi lăm čar Việt Nam hmâo mơ̆ mơsĕ ră anai. Yua anŭn kơ čar Việt Nam lĕ ñu sa đảng. Ñu sa đảng anai yơh, ñu dưi pơdjai kơ ană ƀôn sang. Ñu dưi prai kơ ană plơi pla, ñu dưi sĭ lŏn. Laih lŏn čar anŭn, đảng cộng sản ƀu thâo đĭ piar, ƀu thâo pơdrŏng sa ôh. Grăp mơnit mông, grăp hrơi ƀlĕ, tơ anŭn yơh kơnơ̆ng nao prai kơ ană ƀôn sang. Pơ tui ih ta ƀuh čar arăng anai hiư̆m pă, tui ih ƀuh laih tơlơi rup anai, tơlơi video anai mơi, ƀiă mơi brơi ih ƀuh klă kơ tơlơi video. Hiư̆m pă, mơnuih Việt Nam đuaĭ ta anih čar tač rơngiao, ñu hmâo tơlơi dưi ur krao. Laih dơ̆ng kiăng plih khua, ƀu kiăng ôh khua, wai lăng kơ tơpul gah kiă kriê tŭ ư mŭt tơma hăng đảng cộng sản Việt Nam. Laih lu đảng cộng sản pơkŏn dơ̆ng. Yua anŭn ñu kiăng kơ mă tổng thống Donald Trump. Laih dơ̆ng kiăng ƀu tŭ jum ƀu tŭ ư ôh kơ bruă mă kơ Joe Biden, kơ đảng Dân Chủ. Yua anŭn ta pơmĭn lĕ anŭn đảng anŭn tŭ, đảng tŭ yơh tơlơi pơƀơ̆ng ƀu djơ̆. Đảng lĕ hăng tơpul mă bruă khua tơlơi khua thâo khăp ƀôn sang. Khua khâo wai lăng kơ ană plơi pla. Ƀu djơ̆ ôh khua kiăng tŭ jum kông ngăn đôč. Yua anŭn met wa ta krăp lăng kơ tơlơi anai, grăp hrơi mông kơ tơlơi anih čar tač rơngiao mă mơni pơanăp. Hmâo tơlơi rŭng prŏng hăng tơlơi ur krao kơ ană ƀôn sang dua gah tơpul mă bruă anai. Yua dah tơpul mă bruă anai hiư̆m pă, đảng Cộng hòa lĕ hăng đảng Dân Chủ. Yua ñu tŭ tranh giành kĕ. Laih dơ̆ng, Joe Biden, bruă kơ̆t ñu ngă, tŭ jum kơ mơnuih ƀôn sang thâo đĭ piar. Tổng thống Donald Trump, hiư̆m pă kơ tơlơi đĭ piar kơ tơlơi ƀôn sang kơ ñu pô. Ih thâo kơ tơlơi đảng Cộng hòa hăng đảng Dân Chủ. Ƀơi mơak. Đảng ƀơi ƀu hmâo sun ngăn. Đảng ƀơi ƀu thâo đĭ piar. Anŭn ih thâo, anŭn mơi brơi ih ƀuh rup tơlơi video mơta anai. Ih lăng pơñen met wa plơi pla, yua dah tơlơi video kơ mơi pơdah anai lĕ. Ƀiă đôč, ƀu hmâo anŭn ôh. Một người tổng thống nào trên thế giới này, mà nhất là nước Mỹ, và trong thời điểm này nữa, một người tổng thống mà yêu nước, thương dân, có trách nhiệm và nhất là kính Chúa thật, Phật thật, mà có trách nhiệm và luôn luôn nói sự thật. Cho nên cái đảng Dân Chủ, Dân Dịch, Cẩu Dịch, Lừa Thằng Sleepy Joe Biden, Gavin Newsom, Nancy Pelosi, Hillary, Bill Clinton, Barack Obama, bọn chúng, bọn đảng Dân Chủ, nó biết nó thua, nó thua thê thảm, nó banh chành, nó đem nó gây tội ác, nó đem nó thằng Soros, tôi kiện nó 1 tỷ đô la. Với cái tư cách là công dân Mỹ Việt Nam Cộng Hòa, Republican Professor Hillary, mà tên của tôi là Victoria Cooper. Cooper là chồng tôi, là last name là một anh hùng Việt Nam veteran mà luôn luôn, mà vừa rồi cái đảng Việt Tân nó giết, nó đầu độc tôi không được, nó giết chồng tôi. May mà tổng thống Donald Trump cứu sống, mà hiện nay đang làm việc ở Homeland Security. Mà cái đảng Việt Tân nó nằm vùng của cộng sản khủng bố BC, và nó đang có chui lủi khắp nơi, nó gây ra sự chia rẽ, đánh phá, nhất là những người mà từng là Việt Nam Cộng Hòa, là những người chống cộng mà lại đi ra làm tay sai cho cộng sản một cách miễn phí. Đó là tội ác mà cho vậy tôi không có thời gian tôi không có nói, mà hôm nay Sarle dám cho tôi nói, mà tôi xin được cảm ơn anh gì, anh bác sĩ Nguyễn Hữu Liêm, là anh Nguyễn Tường Tuấn, Rachel, và ngay cả Sarle. Ih ƀuh kơ tơlơi anai met wa, mơnuih kơ tơpul Yuan ñu dŏ tĕč čơngao, ñu ƀu kiăng ôh kơ tơlơi đảng cộng sản. Yua anŭn tơpul ƀai mă bruă, tŭ ư, mŭt tơma, laih tŭ jum hăng bruă đảng cộng sản Việt Nam lĕ ñu hmâo ñik ñak, ñu mưč mač kơ tơlơi anai. Đảng ƀai ngă bruă hiam, đảng anŭn tơpul arăng bơni yơh. Yua anŭn ta ƀuh hơget tŭ yua kơ đảng. Đảng lĕ ñu thâo tŭ jum, thâo wai lăng, thâo git gai kơ ană ƀôn sang. Đảng tơpul, Jrai ta lĕ tơpul, Yuan lĕ đảng. Anŭn anai mơ̆ng čar tar ƀar lŏn ala ta kiăng lu tơpul. Tơpul ƀai thâo tŭ jum. Yua dah mơnuih dơ̆ng mơnuih, pô dơ̆ng pô, găp dơ̆ng găp. Kơ tơlơi pơngă tơdruă. Leh ñu hmâo đảng, đảng ƀơi thâo čuh lum ƀuôn sang, đảng ƀơi thâo djru kơ ană plơi pla, đảng anŭn yơh ană plơi pla ñu ruah. Đối với Đảng Cộng sản Việt Nam, sa đảng, sa quyền, sa chức, hiư̆m pă ih lăng. Ñu thâo djru ană ƀuôn sang ƀu thâo. Anŭn yơh Đảng Cộng sản Việt Nam lĕ ră anai tar ƀar đảng lĕ. Hlơi tŭ čăt đăt bất cứ lŏn čar ƀơi hmâo yua Đảng Cộng sản ñu yap cha truyền con nối, ƀu hmâo tơbiă ruah pô mơkŏn ôh. Ih ƀuh yơh. Leh dơ̆ng đảng kơ ñu anŭn ƀu kơnơ̆ng tơlơi sun ngăn kơ ană ƀuôn sang, pơdjai kơ ană plơi đôč. Ƀu thâo brơi kơ ană ƀuôn sang đĭ piar kơ tơlơi hơdip ôh. Ƀrư̆ hrơi ƀrư̆, ƀrư̆ hrơi ƀrư̆, čơhret čai tơlơi hrăm kơ Đảng Cộng sản tư tưởng Hồ Chí Minh ñu anŭn lĕ. Ih ƀuh Cộng sản hiư̆m pă. Học đi học mãi ñu lĕ. Ih ƀuh yơh. Jing ƀu hmâo tơlơi thâo ôh jing. Hrăm tư tưởng ñu anŭn, hrăm nao, hrăm rai. Hlơi pô tơbiă rai mơ̆ng tian amĭ ñu hrăm tư tưởng anŭn mơ̆n. Mơgi tơbiă mơ̆ng tian amĭ hrăm tư tưởng anŭn mơ̆n, kơ hrăm tư tưởng. Tăp năng tŭ mơ̆ng huyện, mơ̆ng xã, mơ̆ng tỉnh, hrăm tŏ mơ̆ng phŭn ñu 10 thŭn. Mơ̆, lớp 1. Hrăm mơ̆ng anŭn tăm yơh truh djai drơi pô anŭn sa đảng. Tư tưởng Hồ Chí Minh ñu anŭn, Mác Lênin ñu anŭn yơh. Ñu iâu học đi học mãi, ƀu thâo thâo tah. Gơ̆ ƀu thâo ôh, jing ƀu hmâo tơlơi thâo. Tơdah ih mơnuih thâo, gơ̆ ih kiăng học đi học mãi, ih hrăm ƀơi ih thâo, ih pơdơi ih hrăm mơkŏn dơ̆ng. Anai hiư̆m pă sa Đảng Cộng sản Việt Nam anai lŏk nao lŏk rai, pleh nao pleh rai, sa đảng anai yơh. Sĕ ih jik tŭ kơmăng yơh. Ih ƀuh yơh. Yua anŭn đối với thế giới anŭn ƀu kiăng ôh Đảng Cộng sản, arăng kiăng tŭ ư đa đảng đa nguyên. Ih ƀuh yơh. Đảng Dân Chủ, Đảng Cộng Hòa. Hmâo đảng ƀơi, đĭ piar đảng anŭn anai, ană ƀuôn sang ñu ruah. Yua anŭn mơ̆ brơi ih hmư̆ dơ̆ng kơ tơlơi mơnê anai hiăp pih păng mĕt wa, ană ƀuôn sang ñu ur krao pơ anih čar tač ngao Hoa Kỳ. Kơ tơlơi čơruh khua. Yua dah lĕ Tổng thống Donald Trump. Arăng glaĭ tơ ñu hmâo soh tơlơi phiăn, leh dơ̆ng arăng kiăng mă kơ tơ ñu. Wơ̆t sơkai luật sư bào chữa kơ ñu hlâo. Leh dơ̆ng hăng tơlơi lum ta tơlơi puăi muč mač. Leh dơ̆ng ngă bruă ƀu hmâo tơlơi hiam klă ôh. Yua anŭn anai, mơ̆ng tư pháp Hoa Kỳ lĕ kiăng mă gơ̆. Leh dơ̆ng nao phat kơđi ƀơi ƀut ƀôn hơkŭm prŏng. Leh dơ̆ng lum ta kơ ta ƀuh tơlơi anai. Anŭn ih krăp hmư̆ kơ tơlơi pơhiăp anai. Cũng cho tôi có cái cơ hội để nói sự thật. Còn cái bọn YouTuber, xin lỗi, và cái bọn mà làm tay sai cộng sản nó mua chuộc là để lấy view này kia, là toàn nói những cái chuyện mà để là khen, mà coi như không dám bảo vệ cái tư cách là Việt Nam Cộng Hòa, bảo vệ Tổ quốc với hai cái lá cờ này, cho nên nó đánh phá cái nền phong trào, nó chia rẽ phe ta đánh phe mình, nó làm cho những người mà bảo là ủng hộ Tổng thống Trump mà trở thành ra là hại Tổng thống, hại Tổng thống Trump là làm tay sai cho Cộng sản một cách miễn phí như vậy, đó là tội ác. Và tôi rất cảm ơn, nhưng mà sao con Lê mà cho một số kẻ của Đảng Dân Chủ Cộng sản mà nói lên trên đài là tiếp tay cho nó để nó lừa đảo. Nhưng mà tôi cảnh cáo, tôi có đầy đủ chứng cứ và những cái gì mà tôi nói. Tại sao cô lại nói là Đảng Dân Chủ là Cộng sản, không lẽ? Tôi nói là Đảng Dân Chủ, dân chủ, dân chịch, cẩu chệt lừa. Nó đang bắt người dân Mỹ chúng tôi phải đi ra ngoài đường. Nó Cô có biết là Đảng Dân Chủ có nhiều loại người không? Không phải ai cũng giống ai. Chưa hết, chưa hết. Cho nên tôi luôn tri ân những người mà Đảng Dân Chủ mà dám dũng cảm bỏ đảng, mà dám tố cáo cái tội ác của cái Đảng Dân Chủ mà đã và đang tiêu diệt nước Mỹ, mà nó đang chơi hèn hạ, mà nó đem nó định hại Tổng thống Donald Trump, xin lỗi, đụng vô một sợi lông, một hạt bụi trên người Tổng thống Donald Trump của người dân Mỹ. Chính người dân Mỹ chúng tôi bảo vệ Tổng thống của chúng tôi. Thằng nào con nào mà dám bắt Tổng thống của chúng tôi, hoặc là đưa vô trong nó, thằng Brett gì đó, thằng Kevin Brett gì đó, nó phải vô tù trước khi nó đụng đến Tổng thống Donald Trump. Làm gì có chuyện nó bắt tù Tổng thống, còng Tổng thống, những cái thằng mà truyền thông mà là theo làm lợi cho Cộng sản Bô Si, những kẻ đó sẽ bị tai ương bệnh tật. Ƀu mĕt wa, kơ tơlơi ană ƀôn sang, mơnuih tač ngao tui nao kiă kriê tui bơni kơ čar Tổng thống Donald Trump khua kơ ñu. Ih ƀuh. Hiến pháp và luật pháp của nước Mỹ một 7 tỷ 6. Chúng tôi có quyền làm người. Mà tại sao mà tự nhiên đi dâng đồ cái quyền làm người của mình cho cái thằng cộng sản? Nó đang, thằng đảng Việt Tân, nó là tay sai cộng sản, 10% thôi. Nhưng mà ta tạo điều kiện cho nó nói láo. Ví dụ thằng Phước Hiệp Lộc Thọ á, tự nhiên bảo là phải quỳ xuống lạy nó để cho nó là đi, là Việt Nam Cộng Hòa, mà nó đi tị nạn, mà nó đem bây giờ nó giang nó dối, mà nó đem nó bây giờ tự nhiên Việt Nam Cộng Hòa cái lá cờ của mình đâu có phải mà nó đem nó phải quỳ lạy nó mới cho. Cái thằng, tôi kiện cái thằng Triệu Phát á, 1 tỷ đô la, thì tội ác, nó làm nhục tôi, thì tôi đeo cái lá cờ Việt Nam Cộng Hòa đi vô Phước Lộc Xã, và các vị sắp tới tôi kiện cái thằng Triệu Phát 1 tỷ đô la. Theo đúng luật pháp hiến pháp thì tôi là công dân Mỹ mà tôi được Tổng thống Donald Trump tặng cho một cái công dân danh dự là Republican Disclosure Honorary. Cảm ơn Sole đã hỏi mình để cho mình nói sự thật. Và tôi nói rồi. Yua anŭn mĕt wa, ih ƀuh laih kơ tơlơi ruă ruê, kơ tơlơi mơnê hăng pă anih čar Mi dih, kiăng ủng hộ Tổng thống Donald Trump, laih ƀă mă bruă kơ čar tač rơngiao, čar Mi, kiăng wai lăng hiam klă lĕ đĭ pia tui. Yua hơget arăng ƀu kiăng ôh kơ đảng Dân Chủ, tui Joe Biden. Yua dah kơ ñu tŭ jum, djăp tơpul djuai mơnuih, wơ̆t ƀing sat, wơ̆t ƀing đảng cộng sản, lợi dụng, laih dơ̆ng blư prai kơ mơnuih ƀôn sang, sun ngăn ƀôn sang lu. Yua anŭn arăng ƀu kiăng ôh lu mơta ta ƀuh arăng mơ̆ng anai pơ anăp kơ hmâo tơlơi pơhing kơ phrâo, grăp rit mông, Dega News mơdah brơi kơ ană ƀôn sang ta. Bơni ta ƀă anih ta ƀuh laih.